Oye. Yo también. Pero graba. Graba, Miki, graba. Ahora yo, ¿vale, Miki? Ahora yo, en primera persona. ¡Oh! ¿Qué pasa? Estamos locos aquí. ¡Oh! Pero grábame la carita, las medallas. No somos tontos, estamos un poco hoy fumados de la fumada. Y tendrá que pancha 3, ¡Hola, qué guapo! Espera. Ella no puta mujer, no puedo pancharlo. Anda que no se lo ve, ya me pasarás, ¿vale? Fua. Guapo, no mates. ¡Uy! Tío, que... ¡Hola! ¡Son plastic! ¿Pushan o no, tío? No pushan. ¿Qué? Espera, no toques, tío. Ahí. Ese va a decir. Bueno, ayuda a mí, yo que no puedo, ya estoy. Tu puño, a ver. Ponlo ahí todo. No. No. Las ampollas. Tira para ahí. ¡Que asalto! ¡Va! ¡Era yo! Venga, ¿qué pasa, tío? Estamos después de la fumada aquí. Chaval. Va, parceo. Para YouTube, ¿no? Sí. Para YouTube está dirigido esta mierda. Rápido, Alberto. Hola. ¡Qué puta piraza! Parteo, que se me va la olla. No, capeta, yo... Tío, salta la... ¡Es que Lucas para la tuya!